بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, muhadara natu', parkala' sin Hajj. Yari na kitaniyu bihaun sa ika-17, 17 sin Hajj. Meaning niya in manga nag-Hajj, nakaubus na sila mag-Hajj. In hibal nila bihaun, amu ini pauwi' sa amu ini manga country nila. Bali, siyukatu taniyu in assign, tiyayma' sin Allah in Hajj niya. I-check mu lang sa hibal niya in duwa ka parkala'. Apabila di' kapatukan kaniya in duwa parkala', in Hajj niya mardud. Imagine mardud, reject. Reject. Ika number one, umati sa agama. Pagdatung niya mari lecture, di' mabaya' magdungug sa bichara sin agama Islam, laung mu mardud in Hajj mu yan, reject. Ika number two, na in hibal niya. Hibal niya. Apabila in agama niya, ha way pa naka-Hajj bid'ah, pag-uwi' niya gam kiyaganapan, ha laung mu wayruun puus in pag-Hajj. Way puus in pag-Hajj. Apabila way pa siya naka-Hajj putingan, pagbalik niya sa Hajj, kiyaganapan in kaputing niya, wayruun Hajj niya. Ya. In way pa Hajj, oh, masubtud magjamaa. Pagdatung niya dayn sa Hajj, di' na makita' sa masjid. Ha? Bali in yan manga parkala', wala' tiyabuk sin Allah in Hajj niya. Amu in laung niya hajjun mardud. Di' matawag hajjun sin Allah. In tawag kaniya hajjun mardud. Kaya, na sambil manga limabay manga Hajj ang manga tau, i-check niyu na lang. Apabila in di', way pa siya naka-Hajj, way kimugdan in pag-agama, bid'ah. Pag-uwi' niya, gam kiyaganapan, gam kiyaganapan in kabid'ah niya, wala' tiyabuk sin Allah in pag-Hajj niya, wala'. Wala'. Pasal in shortcut sin agama natu' tuwan na duwa ka parkala' lang. Duwa ka parkala' in shortcut sin agama natu'. Ya. In shortcut niya duwa lang. Amu ini hambuuk sahaba nangasubu pa Propeta, Rasulullah, sa shortcut sin agama. Pasal laung niya shortcut. Shortcut lang. Na laung sin Nabi Muhammad, okay lang. Unu in duwa lang yan? Unu in duwa lang laung sin Rasul shortcut sin agama? قل آمنت بالله, atawa قل آمنت ثم استقم. Duwa lang, ha. Amu na ini sambung sin Rasulullah sa sahaba yadtu nangasubu. Unu laung niya in shortcut sin agama? Pasal mabanus na in agama. In kabayaan ku laung niya, ya Rasulullah, hinduan mu ku sa shortcut. Na laung sin Rasulullah, قل آمنت ثم استقم. Bali, in meaning sin yan, amantu yan, in shortcut sin meaning niya, mabaya' kaw humati sa agama. Mabaya' kaw humati ha agama. Pasal mustahil magkahagad kaw, kay meaning sin aman ini magkahagad. Mustahil magkahagad in manusiya' sa way siya nakahati. Kita' niyu, ha? In meaning sin aman, amana, nagkahagad. Ya. Malaingkan, umika, paisan natu' sa hati niya biya' palaungun natu', mustahil in manusiya' magkahagad sa parkala' way siya nakahati. Mustahil. Ha? Kahagarun mu in bichara way kaw nakahati. Allahu Akbar. Ha? In meaning niya, in shortcut sin agama duwa, ika number one, masug kaw humati magdungug ha agama. Ya. ثم استقم, laung sin Rasulullah. Mahuli laung sin Allah, na makita' sa action mu. Makita' sa action mu. Allahu Akbar. Kaya, makita' sa amu ini hibal mu. Hibal mu sa asawa mu, hibal mu sa baran mu, hibal mu sa tudju pa pamilya mu, makita' duun in agama. Ha, hangkan na tuwan, nag-itum in tuktuk, mangiaddat sa pamilya niya, wayruun puus in pag-agama mu. Nag-itum in tuktuk sa pagsugud, putingan, wayruun puus in agama mu, tuwan. Pasal wala' imagad in lihuk. Pasal in agama Islam ini tumtuma niyu, subay mag-agad in duwa. Maluag in panghati mu ha agama mu, mabaya' kaw humati, iban muntul in amu ini hibal mu, action mu ha agama mu. Ya, apabila awn duun malawa', way agama mu, wala'. Maski nakagraduate kaw pa sa langit ulama, naka-recite Qur'an, naka-recite hadith, malaingkan di' kapangandulan, putingan. Ha, wayruun puus niya. Pasal wala' sa lihuk. Allahu Akbar. Tumtuma niyu. Wala' ha lihuk. Allahu Akbar. Yan in agama natu', manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Duwa yan in shortcut niya. Bali tuwan, mari kitaniyu sa amu ini kissa sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pasal mataud, nag-send sa Facebook ku yaun, in kailangan tuud kalagihan nila in continuation sin amu ini kissa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali, yari na kitaniyu sa in Nabi natu' Muhammad, 3 years na siya sa Madina. 3 years sa Madina. In last na nahitabu kaniya, nahinang niya amu ini nakapagbunu siya sa Uhud. Ha, na-explain ku kaniyu in Uhud yadtu, ha. Hati niya pagdagpak sin mushrik iban manga sahaba duun sa Uhud. Na first, amu ini nakawa natu', way nakaatu in manga mushrik, 1,000 versus 700. Ha? Bali nagput na in manga sahaba sa manga nakabiin sin kuntra. Nainggit in amu ini manga sniper yadtu sa Jabalur Rumat. Nagbaba sila, limamud sila sa amu ini pagput sa amu ini manga nakabiin sin mushrik. Ha, way nila kiyatindugan in daakan sin Nabi Muhammad. Maskin unu in maytabu', makita niyu, na kailangan ayaw kamu mig duun sa taas sin bud yan, pasal si Khalid na matiknik, nakapila na siya nag-attempt sa lumabay pa taykud, taykud sin manga sahaba. Malaingkan di' makalusut pasal sin in-appoint sin Rasulullah yadtu manga sniper duun sa taas sin bud yadtu. Ya, bali, nainggit in manga sahaba yadtu sa taas sin bud, manga sniper, nainggit sa amu ini pagput sa manga alta' sin dunya nakabiin sin manga mushrik, nagbaba in kapatan, in nakabiin 10 rakuman. Na pagkita' ni Khalid sa 10 rakuman in nakabiin, na i-attack niya in sniper yaun, hati niya i-assault niya in 10 yaun na nakabiin, na way nakaatu, bali nakalusud sila lumabay pa taykud. Amu yadtu in nahitabu sa manga sahaba. Pagdatung madtu pa taykud, in iyabutan nila, amu ini, pustu sin Nabi Muhammad, at tiyatapuk duun ni Nabi Muhammad, supaya amu ini, di' makalamud magbunu'. Nakawalik suku kaniyu in escort niya duun sa area yaun na tiyapukan kaniya, siyam da sahaba. Pitu in manga tau Madina, duwa ra in tau Makkah. In manga sahaba niya. Na amu ini kiyadatungan ni Khalid ha taykud, amu ini area pustu sin Nabi Muhammad. In manga sahaba, yadtu sa pagpaitan. Way sila nakahati, sa si Khalid lima pa taykud. Na in nahitabu, nag-fight na in Nabi Muhammad iban siyam yaun escort niya, sambil ini silawag sin manga mushrik, in tapus na in Nabi Muhammad, miyatay na. Pasal kita' ni Qam'ah, in pagtibas niya, iyukan in amu ini pisngi sin Nabi Muhammad, masuuk pa simud niya, iyukan, laung niya miyatay. Nagsilawak in mushrik sa miyatay na in Nabi Muhammad. Bali in manga sahaba, napulak kanat in akal niya, way na Nabi Muhammad. Mag-unu na kitaniyu? Kaya, ha? Bali, di' makabalik in manga sahaba sa pustu sin Nabi Muhammad, pasal kiyapustuhan na sin manga mushrik. In ut sin manga sahaba, iban Nabi Muhammad yaun sa lawm itungan. Di' na makalusud. Bali pagdungug sin manga sahaba sa in Nabi Muhammad miyatay, in muna-muna naglihuk si Abu Bakar, in-declare niya sa marayaw, bunnal ba miyatay Nabi Muhammad? Iyapas niya in amu ini lumabay siya duun ha manga gitungan sin manga mushrik, sa di' siya matay. Supaya hadja maapas niya in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pagdatung hi Abu Bakar duun, in pitu miyatay, hambuuk in kiyaabutan niya nagnanapas pa. Hati niya unum, on the spot miyatay. In ikapitu, kiyaabutan hi Abu Bakar pa nagnanapas. In duwa, nanahipus in dugu', pasal sila in nagsalu sa katan amu ini pagtimbas ha Nabi Muhammad. Sambil Nabi Muhammad, nagtutu' in dugu' niya. Allahu Akbar. Kita' niyu in Nabi Muhammad sa pasal sin amu ini paninindug niya ha agama natu', supaya hadja makaragpak mari kātu'niyu. Pare, nag-urul na, nag-urul na in manga sahaba. Sambil imabut in manga sahaba, nakabalik madtu pa area, hati niya nakapalibut pa Nabi Muhammad, imabut na subra katluan sila dimatung duun. Dimatung na siya Umar, siya Usman, siya Ali, dimatung na duun. Na-clear nila in amu in Nabi Muhammad buhi'. Ampa nagsilawak si Umar, sa laung niya, "Buhi' Nabi Muhammad, pait balik." Amu ini nakatindug sila sa marayaw, nakapagpait amu ini sa mas uni ta pagpait, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. In shortcut niya, amu ini, kita' nila in Nabi Muhammad, amu ini, buhi' na, giyaganapan in kaisug sin manga sahaba. Giyaganapan in kaisug sin nakita' nila in Nabi Muhammad, hati niya timutu' na in dugu' niya, amu ini manga sahaba, giyaganapan in isug nila magpait, magbunu'. Sambil, in last amu ini pagdiin sin bunu', in miyatay sa manga sahaba kapituan. In miyatay pa manga mushrik, 37. Kita' niyu in amu ini kiyasipit pa Nabi Muhammad. 70 in miyatay pa manga sahaba, duun sa Uhud, in manga mushrik, 37. Kaya, siyu kaniyu in makakadtu pa Madinah, amu ini kiyakuburan sa manga sahaba, amuna yan in kiyabutangan nila sa pagkamatay nila. Pasal in adat sin agama Islam, hawnu maligad in tau nagparang sabil, na duun da isab hikubur. Di' na kailangan dahun pa bay. Allahu Akbar. In pagkubur sin Nabi Muhammad sa manga sahaba kapituan, in hangkalungag, yaun na in duwa, yaun na in tu. Allahu Akbar. Ha? In amaun niya, in hangkalungag niya, hangkakubur niya, anakun niya, si Abdullah bin Jahsh. Anakun nila sila duwa. In arrangement sin manga sahaba, hisiyu kaingatan nila amu ini mataud hi-recite niya Qur'an, amu yadtu iyunan nila hikubur. Amu yadtu iyunan nila, amu ini mataud hi-recite sa Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyunan nila hikubur, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Na in igun ni, ini paig hadja sin Nabi Muhammad, amu ini manga pakukus nila, iban amu ini manga bag nila pak, biya' manga biyutangan, amu ini, ini paig hadja sin Nabi Muhammad, wayruun ligu niya, ha, wayruun amu ini di' sambahyangun, di' liguun, di' putusun, hibutang na hadja duun. Duun nag-declare hi Nabi Muhammad, kita' niyu in dugu' yaun na nagtuud, nagpustung dugu' laung sin Nabi Muhammad. Malaingkan pagdatung pa adlaw kiyamat, wala' rihadung niya in hamut niya. Wala' rihadung niya in hamut niya laung sin Rasulullah. In dugu' yan na timutu' sa manga sahaba yan, na wala' rihadung niya, dagbus niya dugu', kumpitan niyu dugu', malaingkan sa adlaw kiyamat, wala' rihadung niya in kahamut niya. Misk laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yan in amu ini, manga miyatay manga sahaba, mismu Nabi Muhammad in nag-declare, sa aku laung niya magsaksi', sa in manga nasahid sa Uhud, surga'. Mismu Nabi Muhammad in nag-declare, nagsimaksi', sa in katan-katan miyatay sa Uhud, saksian ku laung sin Nabi Muhammad sa surga'. Surga' laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaya, na yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam in nahitabu' sa pagbunu' sa Uhud, di' natu' da sugpatan natu' da isab kunsum, pag-uwi' sin Nabi Muhammad sa Madinah, nagkarukaan, gimiting niya emergency manga sahaba niya. Pasal in manga mushrik, nag-establish sila duun sa gitungan sin Makkah iban Madinah. Uwi' pa sila timuwi' madtu pa, muwi' pa Makkatal Mukarramah. Bali, in Nabi Muhammad, miyumuga in Nabi Muhammad sa amu ini, magbalik in manga mushrik pa Madinah. Bali, hihinang sin Nabi Muhammad, siya in imapas. Siya in imapas. Iyurul niya in amu ini manga mushrik yadtu, madtu pa amu ini piyapagpustuhan nila. Hati niya, iyunahan na sila sin Nabi Muhammad supaya di' makabalik pa Madina. Na, yan, in sunud ha history natu', unu na isab in pangan sin bunu yaun duun. Amu in Nabi Muhammad imurul. Kaya, yan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parkala' pagdā niya ha agama natu' ini manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Hangkan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, halian natu' in pag-agama natu', di' makaagad sa pag-agama sin Nabi Muhammad, pasal in Nabi Muhammad, ini patu niya, in dugu niya, katu in dugu niya, pasal sin agama natu' ini, supaya hadja makapag-agama kitaniyu sa karidaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Paglubak mu, imam atawa bilal, maghinang-hinang ka sa agama mu, na ikaw ini manusiya', wayruun tawbat niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini Nabi Muhammad naglaul, ha, naglaul nagbunu', naglaul amu ini pikilan niya, supaya hadja makapasampay niya kātu'niyu in agama, karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag-ubus ikaw imam na mangimbintu. Hawnu na in dagpak sin kasu mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabila kamu manga pakarungug, manga imam, manga bilal, di' magal sa pag-agama sin Nabi Muhammad, ayaw na kamu magsahada. Ayaw na kamu magsahada, "وأشهد أن محمدا رسول الله." Ayaw na. Allahu Akbar. Pasal gaganapan in dusa niyu. Tiyap-tiyap kamu mamung sa, "وأشهد أن محمدا رسول الله." Ini pasaksi mu pa Allah, in magad kaw sa aturan sin Nabi Muhammad. Paglubak mu di' kaw magad. Gaganapan in Allah. Kasu mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na yadtu manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, yari kitaniyu sa ayat ini, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. Masi-masi da man kitaniyu tuwan sa amu ini history sin panakaw. Panakaw munapik, hati niya Muslim. Ubus, in tiyakaw niya, biyutang niya ha bay sin Yahudi. Ya, hati niya, hihinangan niya kasu in Yahudi, so wayruun kasu niya. Ya. Na, in nakawa natu' duun, sa manga limabay manga explanation natu', dakula' dusa in paghinang-hinangan mu in taymanghud mu, sa way niya nahinang. Dakula' dusa. Allahu Akbar, ha? Pabisarahun mu in taymanghud mu, sa amu ini way niya nabisara, atawa pangimbintuan mu sa kumangi' siya, dakula' dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turan niyu, ha? In amu ini hihinangan sin munapik ini, Yahudi, bukun Muslim. Ha? Na dimatung in Qur'an, bukun marayaw laung sin Allah. Na labi na ikaw Muslim paghinang-hinangan mu. Allahu Akbar. Labi na kalaggu' sin dusa Muslim paghinang-hinangan mu. Allahu Akbar. Ha? Balikan ku, amu in resulta niya. Bali laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن يكسب خطيئة أو إثما. Hisiyu kaniyu laung sin Allah in makahinang sa khati'a aw isman. Sawpama aturun natu' in meaning khati'a iban isim, dusa. Sibu' da dusa yan. Ha? Khati'a, dusa. Isman, dusa gihapun. Ha? Maskin hawnu natu' kabakan sa Qur'an maya khati. Ha. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ha. Apabila masulu in khati yan, di' sila makapagsumpa sa isim, na in meaning niya, dusa. Hisiyu laung sin Allah in maghinang sa dusa. In problema, piyapagsumpat sin Allah, ومن يكسب خطيئة أو إثما. Piyapagsumpat niya. Hisiyu laung sin Allah in makahinang sa dusa. Isman dusa. Ha. Malaingkan magbida in meaning niya karuwa, pasal piyapagsumpat sin Allah. In meaning sin khati, apus, makahinang sa dusa, ha wala' niya tiyuyu'. Okay, ha? Kami di' kiyatafsir sin manga ulama. Isman, dusa, tiyuyu' niya. Tiyuud niya. Kaya, makahinang kaw sa dusa. Ampa ku laung nakahinang sa, kaingatan ku dusa yadtu, in tawag duun, khati. Kaingatan mu in hinang dusa, hinang mu, ism. Biya' da isab Islam iban iman. Apabila in Islam ka, solo, in pagsulat kaniya ha Qur'an, kabakan niyu. ومن يبتغ غير الإسلام دينا. Solo Islam. In meaning niya, natipun na duun in meaning sin Islam iban iman. Ya. Apabila na isab, sabutud sin Allah in iman, solo way Islam niya. Meaning niya na isab yadtu, in amu ini iman yadtu, amura yadtu in Islam. Ya. Pagka apabila magsunod, na di' magsibi meaning. وقالت الأعراب آمنا. Laung sin Allah, قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. Na, ya pagpinda sin Allah. Laung sin manga Arab, laung niya manga Arab sa gimba. Na laung niya, awn na iman namu'. Allahu Akbar. Laung sin Allah, wala' pa. Malaingkan nakasud na kamu sa Islam. Ha, piyapagbiddaan niya in iman iban Islam. Na, apabila magsugpat in Islam iban iman, in meaning sin Islam, hinang matampal. Hinang matampal, sambahayang, zakat, puasa, hajj, amuna in Islam, matampal. Ha, in meaning sin iman, apabila makapagsugpat in Islam iban iman, in meaning sin iman duun, hibal sin pangatayan, hibal niya. Allahu Akbar. Hibal sin pangatayan, laung niya iman. Ya. Pasal in iman yaun, in area niya, di sa pusu'. Biya' naka-lecture ku kaniyu, ha. In iman yaun, di' siya mabaya' sa awn iban niya maghula duun. Ha pangatayan mu, di'. Selusu, selusa. In kabayaan niya, in bay ini, ha pangatayan mu yan, sulun niya. Apabila awn duun pahulaun mu, arugain kaniya, siya in magbakwit. Allahu Akbar. Siya in mig. Unu in maghula yadtu duun na di' niya kabayaan na makapaglamu kaniya? Jangki. Dugal. Pasal in nakatalihuk di' pangatayan na. Jangki, iggil, dugal. Apabila awn sa pangatayan mu yan, in iman mu nagbakwit. Minig. Tumtuman niyu tuud, ha? Ha? Na, mataud sin niya. Ini sud niya pa pusu' niya. Laung di' pwede. Mayta' laung niya magdikit zakat. Allahu Akbar. Ini laung niya, ipusaka ta. Ipusaka. Ipusaka sa manga anak. Ha? Na tiyap-tiyap manusiya', aturan niyu na. In manga mayaman, apabila inisud nila in alta' sa pusu' nila, kulang in pag-agama. Allahu Akbar. Tabiya' aku mana. Aturan niyu in manga Muslim, sari ini kapir, manga Muslim amataud sin, inisud nila sin nila ha lawm sin pangatayan. Kulang in pagsambahayang, sarang na kanila in Jumaat. Apabila magzakat 1 million, na in halga' sin zakat sin 1 million na 25,000. Na laung niya, 5,000 hadja. Mayta' yadtu? Way iman niya, nagbakwit. Allahu Akbar. Nagbakwit. Di' mu makita' magjamaa sa masjid. Di'. Pasal nabisi sa adlaw-adlaw kabayaan na bilangun in sin niya. Allahu Akbar. Ha? Mayta' yadtu? Simud sa pangatayan in alta', na laung sin iman. Ikaw lang, mig na aku. Allahu Akbar. Hangkan na, apabila kabayaan mu in sin mu, di' makasud sa pangatayan mu, di' madisturb in iman mu, ibutang mu in alta' mu sa lima lang, ha lima mu. Lima mu lang, Allahu Akbar. Sino problema niya? Na, awn problema ni kuwan niya, laung niya. Ha? Awn problema niya hospital. Hati niya maluhay niya, para sa yaun na ha lima. Di' niya na kailangan kutun niya pa pangatayan, na ha lima niya. Oh. Ugaid umikay yadtu. Laung niya magpikil pa, laung niya mag-meeting pa kami, laung niya sa asawa ku, pasal laung niya, biya' pa laung niya. Mataud pa in manga pabalabay. Allahu Akbar. Balik ka laung niya, Kunchom. Na, in nagkailangan niya, nagtindug ha lawang sin bay sin mayaman, nagpukpuk di' sumambung. Mayta' yadtu? Yadtu in alta' ha way iman, minigid iman. Yan in amu ini position sin iman ya manga kataw-taymanghuran. Hangkan na in saytan, sniper. Di' kaniya timbakun sa taykud. Di' kaniya timbakun sa ū. Di' kaniya timbakun sa tiyan. Di'. In timbakun niya, daghal mu yan. Pasal yaun in pangatayan. Amuna yan in saytan niya. Unu in dalil? من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. Sudur. Amuna yan in pag-snipe sin saytan, sudur mu yan. Unu in sniper niya? Jangki', dugal, bunsi', baya' mu sa sin. Oras na makapasud sin saytan yan, laung niya success. Pasal automatic in iman mu duun, makakita' sa iban niya pakid-pakid, laung niya mayta' nakakarindu' ini. Na, laung niya, aku imig. Aku laung niya imig. Ikaw na lang laung niya pustu duun, aku imig. Tuman-tuman niya, in iman pa Allah, sobra in kaselos, sobra. Di' mabaya' sa biya' kahantang bilik, awn iban niya, di' bisa ba? Hangkan na pwede natu' pamungun in manusiya'. Apabila kananaman niya sa pangatayan niya maijil, mabunsi, marugal. Ayaw na kaw magsambahayang, pasal di' na tabukun tilu sambahayang mu didtu. Amu ini shortcut niya. Allahu Akbar. Ha? Apabila kita' niyu ini, apa karungug manga tuwan, i-check mu in sarili mu. Apabila di' mu makaya igun in bunsi mu sa taymanghud mu. Allahu Akbar. Magjangki kaw ha taymanghud mu, marugal kaw. Tuwan, in pagsujud mu, pag-itung ituktuk mu, useless, wala'. Pasal total wayruun iman sa pangatayan mu, wala'. Way iman, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Balikan ku, ha. In iman, in pustu niya, yari ha pangatayan natu'. In pangatayan natu' yari ha daghal. Kaya, hangkan na laung sin Rasulullah, ألا في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح سائر عمله، وإلا فسدت فسد سائر عمله, laung sin Rasulullah. Awn duun sa lawm sin baran mu yan laung niya, hangka kumpul ha dugu'. Amu ini pangatayan mu. Apabila laung niya yan kamarayaw, hati niya kiyapasuran mu sa iman dimayaw, in katan-katan ibadat mu, marayaw. Apabila ini laung sin Allah kalimumi, limumi yan, ini kiyasuran sin bukun iman, jangki, igil, dugal, baya' sin dunya, na in katan-katan amal mu laung sin Rasulullah, way pus. Kaya, na hangkan ini manga tuwan, patumtum kada isa katu' taniyu pakarungug, na in kada isa katu' taniyu nagsambahayang, nagjamaa, ha lawm sin masjid natu', ha guwa' sin masjid natu' pakarungug, i-check mu tuwan in sarili mu. I-check mu in iman mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Way ra nakasamuk kaniya, way ra nakasud duun na dugaing sa iman. O mika awn nakasud tuwan, na pagmuhut-muhut tu in maig. Iga, pasal wayruun pus. Allahu Akbar, ha. Na mataud katu' taniyu tabiya' magsambahayang, ha. Na awn karugalan niya sa jamaa. Allahu Akbar. Yari na isab laung niya in dupang isakid ku ini laung niya, mayta' ini. Na, in sambahayang mu wala'. Wayruun, wayruun tuwan. Ya. Hangkan na yadtu apabila in imam, kakarugalan sin jamaa, in imam yaun, di' tabukun sin Allah in sambahayang niya, di'. Imam, ah. Allahu Akbar, ah. Apabila karugalan sin jamaa imam, way kimugdan in pag-imam. Allahu Akbar. Way kimugdan, purus bid'ah. Ubus in jamaa niya manga marayaw akida. Laung sin jamaa ini. Yari na isab in imam ini dupang. Mayta' ini nag-imam. Pasal kaniya in masjid. Allahu Akbar. In imam yaun laung sin Rasulullah, in sambahayang niya, di' makataas, kutub lang sa adbang sin taynga niya, in sambahayang niya. Allahu Akbar. Kaya, ang tutuwa na. Hangkan na, kamu yan, kamu yan manga jamaa di hapi-hapi. Na ibayta' niyu, ibayta' niyu kāku' may Ustadz Muslimin, di' namu' na kabayaan in pag-imam mu yan. Na i-clear, mayta' unu in sabab niya. May way kimugdan, na mika bunal, na makatrasa aku mag-imam, pasal Kita' mu kung sino lain, sambahayang ku di'. Uras amu ini jamaah, kari kabayaan sin jamaah imam, di' tabukun sin Allah in sambahayang sin imam, di'. Di'. Hadis sahih yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, nabali laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن يكتسب خطيئة أو إثما. Hisiyu kaniyu laung sin Allah in makahinang dusa. Sibura in wala' niya tiyuyu', wala' niya tiyuud. Atawa dusa tiyuud niya. Unu in dusa yadtu tiyuud niya? Dusa sin munapik yadtu panakaw. Kita' niyu, hati nanakaw siya, inibutang niya sa bāy sin Yahudi. Allahu Akbar. Ism laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali laung sin Allah, manga biya' yadtu manga manusiya'. ثم يرم به بريئا. Mahuli laung sin Allah, iligtas sin dupang yadtu nanakaw, in sarili niya, ka in tukurun niya, amu ini wala' nanakaw. Bukun aku laung niya yan, siya. Allahu Akbar. Di' ba ka, siya in nagplano. O manga biya' na. Hati na, mika mabulyasyu. Laung niya, lamud ku duun, wala'. Di' ba ka siya in nagbutang? In nasagkaw, way labut niya. Allahu Akbar. O manga biya' na. Ha? Sawpama, magdagang shabu. Na, biyutangan niya in amu ini ibadat in bāy niya, supaya laung niya masuspik sa taga shabu. Wala' biyutangan niya sa manga 10 gram, sa kid. Na, nasa ku sin pulis, natukud amu ini tagdapu sa bāy, way labut niya. Allahu Akbar. Ha? Siyu laung sin Allah maghinang sa dusa biya' yadtu, ampa niya laung niya ipahid. Ha bukun amu ini naghinang kaniya. Ampa niya ipahid. Hati niya idunya, itukud sa amu ini way na nakahinang kaniya. Na laung sin Allah, فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. In yan na tau laung sin Allah, na dimagpak in kasu niya. Nakahinang siya sa dimagpak aputing. Buhtanan. In giyamit sin Allah buhtan, in sin buhtan ini, sobra pa sa putingan. Allahu Akbar. Umika puting lang, na medyo mababa pa. Ugaid umika magbayta' laung sa buhtan, ana dimagpak. Dimagpak in lumi niya laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإثما. Iban kasu ha tiyuyu' niya, tiyuud niya, pasal ibutang niya. مبينا, matampal laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kasu yan, matampal laung sin Allah Ta'ala. Kaya, bali in nakawa' natu' duun, tuwan. Kada isa katu'taniyu humalli ha matamis ha bichara. Pasal in Nabi Muhammad hapit mara sin katamis sin bichara sin pamilya sin munapik. Kada malaumdum, kada malaumdum, madtu sila pa Nabi Muhammad ka mag-explain. In anak namu' yaun, agkasuspik mu sa panakaw. Unu marayaw laung niya? Allahu Akbar. In bunnal nanakaw, amu ini tagdapu sa bāy yadtu kiyabutangan. Amu ini Yahudi. Hapit in Nabi Muhammad mara. In min nakawa' natu' duun. Na in kada isa katu'taniyu apabila awn dumatung duun na matamis in bichara, na relax lang. Ayaw kaw mag-us-us. Ayaw kaw mag-us-us. Tuwa. Kay in majority sin tabiya' ku in kamatauran sin mahimu in bichara niya, putingan. Tumtuma niyu tuud, in katan karungugan niyu, mahimu in bichara niya, putingan. Manga tau manga lima baya. Mataud, Allahu Akbar. In masjid natu' mataud in nakalabiri. Bukun na siya manga normal ka manga ustadz. Dihil kamu sa biya' ini, ka maka-abroad kamu. Allah, ikhutba niya pa. Allahu Akbar. Mahimu, may si ustadz bunnal tuud, bunnal tuud. Relax lang. Relax lang. Kakatan mahimu, subay i-check mu. Pasal, tabiya' kuman, in katan mahimu yan, dayn sa simud sin munapik. Simud sin munapik. Allahu Akbar. Unu niya? Katan dumatung katu'taniyu, manga mahimu in bichara niya. I-check niyu muna, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Labi na di' natu' kakilahan. Ayaw pa, i-check muna. Ha? Ha? Kita, in Nabi Muhammad, hapit mara sin manga munapik, mahimu in pagbichara. Di' ba naka-lecture ku kaniyu in Nabi Muhammad, medyo nakawa na. May bunnal, bunnal laung niya. Siya in nanakaw, pasal duun kiyabakan kaniya in amu ini tiyaku yadtu ha bay niya. Di' ba kaw ini butang sin munapik. Allahu Akbar. Bali ta ma-blame in Nabi Muhammad, pasal mas dapitan niya in amu ini tau niya. Kay Yahudi. Manusiya' lang siya. Di' siya makaingat sa gaib in Nabi Muhammad, yatabi na unu ini pahati sin Allah kaniya. Ya, hangkan na, sambungan natu' in manga tau, manga Sufi, amu ini mangayu' madtu pa kuburan sin Nabi Muhammad. Ha, ka makaubat kunu', makakaya sumaud sa problema, maskin yadtu na siya miyatay. In Nabi Muhammad, wayruun power niya. Way power niya, sa buhi pa siya. Iban amu ini miyatay na siya. Ya sa tabiya', na amu ini irihil sin Allah kaniya power. Allahu Akbar. Ha? Amu na ini sabab, amatory marugal sa Saudi. In marugal yan, unu, bukun Asha'ira, Sufi. Tumtuma niyu, ha. Makita' niyu duun sa manga, amu ini duun sa manga, amu ini Facebook yaun, manga YouTube, amu ini manga magligut tiuni biyan, yan Sufi. Sufi yan, ha. Awn pa yan makita' niyu ha lawm masjid, magdahat, amu ini biya' manga music yaun, magkutugtug. Sufi. In yan marugal pa, amu ini katutan niya magad pa Nabi Muhammad, in tawag niya katutan niyu, Wahabi. Wahabi kunu' kitaniyu. In sila kunu' in nakaagad pa Nabi Muhammad, in pangasubu in Nabi Muhammad nag-dance ha lawm masjid. Di' pangasubu. Allahu Akbar. Ha? Taniyu, ha? Na yan in kahalian sin kada isa katutan niyu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kamataud analaung in manga Muslim ha babaw sin dunya. Mataud. Mabanus manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ha? Na biya' da isab lecture ku kaniyu. Galaung in galaung. Galawa in galawa ha agama Islam. Pasal way sila miyagad sa tungga parkala'. Tungga parkala'. Apabila in tungga parkala' ini kaw way mu na kiyagaran, way mu na hiyati, tumtuma in pag-agama mu, kalaungan. Kuwan. Apabila kaw mag-agama, sa bukun basis niya, dalil niya in Qur'an iban hadis. Mayan kamu ini kamasan, in hinang namu' ini. Amu ini dalil namu'. Amu na ini kiyabuklatan sin mata namu' kamasan. Malaung na yan. Kaya, bena. Na awn kabakan natu' manga grupo. May ustad, in kamu ini Qur'an iban hadis. O, maglapal, ha, qala ta'ala. Na in subil yan, apabila di' makahati, malawa', makawa'. May bunnal mamu Qur'an ini kaniyu Ustad Muslim, Qur'an da isab kanila. Unu kita magad duun? Ha? Kaya, na, ikaruwa. Qur'an iban hadis in basis. Ikaruwa mu, supaya di' kaw malaung. Kailangan in pangirab mu sa Qur'an iban hadis, magad sa pangirab sin manga sahaba. May unu ba yan? Kiyapamining mu sa Qur'an, biya' ini kiyapamining sin manga sahaba atawa bukun? Laung niya, kaku' lang, laung niya, kapasal nag-iskul aku sa langit. Laung mu, dupang kaw. Wala' kaw rihila authority sa paminingan mu in Qur'an sa kaymu. Allahu. Di' kaw awn sin akal ta in mas bright in kitaniyu ha manga sahabat sin Nabi Muhammad, di' kaw awn sin akal. Di' kaw awn sin akal ta in mas ikhlas kita, mas bright kita, mas makahati kita sa Qur'an kaysa manga sahaba. Di' kaw awn sin akal niyu. Di' kaw awn sin akal ta in. Yadtu sila masuk pa Nabi Muhammad, ubus ikaw, yadtu sa malayu', ikaw pa in nakahati sa Qur'an. Kaya, yan di' karuwa sa ini, di' kita malaung, ha. Aturun natu' in pagpamining sin manga grupo sa Qur'an iban hadis. Nakaagad ba sa pagpamining sin manga sahaba? Umika nakaagad? Okay, di' kita malaung. Ya. Three, di' ka malaung. Apabila in mag-lecture atawa magpamining sa Qur'an, usalun niya in akal niya, yuna niya in akal niya sa Qur'an. Malaung na kaw. Pasal in amu ini, action sin akal, kailangan sa taykud sin Qur'an. Di' pwede muna. Basta malaung kaw. Malaung kaw. Sample niya. Sample. Di' na ta kamu sample, ha. Di' pwede gamitan mu sa akal, ka malaung kaw. Laung sin Asha'ira, di' kami laung niya magkaagad sa in Allah magturun duun sa langit yaun sakali alas 3 malamdum. Di'. Di' kami laung niya magkaagad. Di' ba nga mismu Nabi Muhammad in namayta', ينزل ربنا. Tumurun in Allah sa alas 2, alas 3 malamdum, duun sa langit yan. Laung sin manga grupu Asha'ira iban Sufi, di'. Na ito, ito. Gamit nila akal niya. Biya' laung niya kapamining mu sa magturun in Allah, imining niya. Istiri magturun, pasal laung niya di' magsibu' in dum sa Pilipinas iban dum sa Saudi. Kita-kita. Dugaing in dum sa Pilipinas, dugaing in dum sa Saudi, dugaing in dum sa Amerika. Na, imining niya istiri magturun in Allah magsibu', gamit nila in akal nila. Ha manga biya' na parkala', ayaw gamiti akal mu, pagkaagad ka lang sa magturun. Ikaruwa laung sin Asha'ira, apabila tumurun in Allah duun sa langit yaun, imining niya, yadtu sa taas na in langit ikaruwa. Bali kaw sin akal ta laung niya in awn bataas pa Allah. Gamit nila in akal na isab. In Ahlus Sunnah wal Jamaah, magkaagad sa magturun in Allah duun sa langit yan. Pasal sin, unu ba in langit yaun, ha baba niya, ha taas niya, way na kaymu duun kari maabut sin akal mu. Malaingkan nagturun in Allah duun sa langit yan, malaingkan pirmaminti mataas siya. Wayruun nakataas kaniya. Ha, biya' yadtu. Magturun in Allah duun sa langit, yan kita' natu' langit yan, malaingkan in Allah, pirmaminti mataas siya, wayruun nakataas kaniya. Kaya, napahibalung mu in akal mu. Na imining niya Ustadz Muslimin, in langit ikaruwa, ikatū, ikaupat, yaun sa taas in Allah. Allahu Akbar. Barang laung niya di' namu' laung niya kakaun in Allah magbaba'. Pasal laung niya mika magbaba', yadtu sa taas niya, ikaruwa langit, ikatū, ikaupat. Di' pwede laung niya biya' yadtu. Pasal wayruun nakataas sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Ahlus Sunnah wal Jamaah, magkaagad sa magbaba' siya duun sa langit yaun. Malaingkan pirmaminti siya, wayruun nakataas kaniya. May biya' diin. Amuna ini piyanglangan, mamung ka sa biya' diin. Amuna ini piyanglangan kaymu magumung ka, biya' diin. Di' pwede. Allahu Akbar. Di' mu kaya pikilun in hinang sin Allah, di' mu kaya pikilun. Marupang kaw pikilun mu in hinang sin Allah. Marupang kaw. Wala' biyutangan sin Allah in akal mu yan sa makakaya magpikil sa hinang sin Allah. Wala'. Wala' tuwa. Kaya, na amuna yan in kinalaung sin manga nalaung. Giyagamit nila in. Na biya' ini pagpamining niyu sa in Allah magbaba'. Na laung sin Asha'ira, in magbaba', kaluuy niya. Kaluuy. Na laung sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, na imining niya in kaluuy yadtu magbichara. Magbichara kaluuy. Sa' siyu kaniyu in awn problema niya mangayu'. Nakapangayu' na isab kaw sa kaluuy. Sirik na isab in nahitabu kaymu. Allahu Akbar. Apabila kakarun namu' na laung niya Asha'ira in bukun Allah in magbaba' ka kaluuy. Rahmat. Supaya ta hadis. Pagdatung sin Allah duun, hati baba' rahmat. Pagdatung sin rahmat duun, manawag-tawag. Siyu kaniyu in magpangayu', ka mangayu' na. Siyu kayu magpaampun, ka magpaampun na kāku'. Na, nahinang Tuhan in kaluuy yaun. Allahu Akbar. Ha? Di' pa nga mismu imining niya, apabila in pagpamining mu biya' yadtu, biya' da isab ini bayta' mu in Nabi Muhammad di' maingat mag-Arab. Mayta' yadtu, mayta' yadtu ipasiyabbut sin Allah in Nabi Muhammad, ينزل رحمة الله. Kay siyabbut niya, ينزل ربنا. Magturun in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus paminingan niya sa rahmat. Ya, Na biya' ha yan in akida natu', ha. In Allah magbaba'. Pasal sin langit yan, nagbaba' in Allah, wayruun nakataas kaniya. Na mika mamikil ka marupang kaw. Na biya' diin in pagbaba'. Nakapakay in langit, ikaruwa, ikatū, mika magbaba', wala' ha taas in langit. Na, marupang kaw tuwan. In kaymu hadja magkagad kaw. Allahu Akbar. Magkagad kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magbaba' siya. Kada balumdum. Magbaba' siya. Na biya' diin in pagbaba' niya. Manaug sa biya' hagdanan. No, di' ta tuud kaingatan biya' diin. Basta magkagad ka lang sa magbaba'. Pasal sin style sin pagbaba' niya, position sin pagbaba' niya, di' natu' kaingatan. Di' natu' kaingatan, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Kaya, yan na. Hangkan yadtu ikatū, sign sin di' kitaniyu malaung. Paagara lang in akal mu yan, sa' unu in bichara sin Nabi Muhammad. Ayaw mu paunaha, ayaw. Kapaunahun mu, marupang kaw. Malaung na kaw, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Malaung na kaw. Hangkan amu in manga tau yaun, amu ini magtakbir, subay makita' nila in Allah, narupang na san. Narupang na biya' da isab naka-lecture ku kaniyu, ah. Awn nakapagdaig ku maas, bukun na siya nakahangpu' nagtakbir. So, kumayta' yadtu, way pa laung niya ba, way ku pa laung niya kita' in Allah. Unu kudu pangamaas ini? Maski in si Musa, way niya kaya umatu niya, uski maas ini, unu ilmu' niya, kaya niya umatu in Allah. Allahu Akbar. Ha, hangkan na manga tuwan, ha, balik kitaniyu sa in shortcut sin agama natu' duwa lang. Muna-muna knowledge. Ha, ika number two, marayaw in amu ini implementation mu. Yan in shortcut sin agama natu', manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.